Numlang mare makau hkadawng pa hkauna mayan kaw mazut roi rip sat kau hkrum ai, jan mahkaw roi asak 51 ning a amu manghkang hte seng nna, manghkang shabyin ai Myen hpyen la marai masum hpe ahkyak la sa wa na re lam ndau da ai re hpe mung chye lu ai. Dai ginra mayan hta Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 438 dap ni hte Tama 8-8 ni shamu shamawt hkawm nga ai rai nna, ndai amu manghkang tawt lai ai gaw, Tama 8-8 kaw na Myen hpyen la marai masum re hte, amu manghkang tawt lai ai ni hte seng nna, shanhte hpe Myen hpyen dap kaw na mung, jep joi ahkyak la sa wa na re lam ndau da ai re. Ndai mabyin lawng lam hte seng nna mung, ginra masha langai tsun dan ai lam nga ai. Shi gaw ndai Mungmawk myu ne nlang re i, dai kaw na ndai hpyen dap lahkawng nga ai, Hkamat 6-1 6 dum dat ngu ai hte, Hkamaya 4-38 ngu ai hpyen dap lahkawng a htingdu kaw, Hpalung hku nga jang gaw, Hpalung mali ram dan ai kaw, ndai hku roi rip, gumshan roi rip nna, galun sat da ai lam byin ai nga. Mazut roi rip sat kau hkrum ai jan mahkaw roi asak 51 ning gaw, lai wa sai July shata 14 ya shani hkying 10 aten daram hta, hkadawng pa hkauna kaw bungli sa galaw ai, shi a madu wa hpe shat sa jaw na matu dum nta kaw na le mat wa ai hpang mat mat ai re. Dum nta de bai n du wa ai majaw, shi a ningrum ningtau wa hte kasha ni hkauna makau grup yin de hkan tam hkawm yang, July 15 ya shani nam kaw mazut roi rip nna nhtu hte galun sat makoi da ai shi a moi mang hpe bai tam mu lu ai re. Shi a moi mang hpe gaw Manmaw tsi rung de jep joi ai lam ni mung galaw la lu sai re. Ya aten dum nta masha ni gaw Myotit Balik dap kaw amu hpaw da ai lam nga ai re hte, shi a moi mang hpe gaw July 17 ya shani nat makoi mayang sai lam chye lu ai.